külas, mis on siis meil olnud oma sünnist saati nii orgaaniliselt seotud, et vahepeal tundus jah, et see hakkab nagu see side ära kaduma, aga nüüd on siis loodetavasti saabunud uued ajad. Ja mina nüüd, see teema, mis on välja kuulutatud, kuulub siis selliste teemade hulka, millest mina midagi ei tea, aga ma räägin teile, mida olen lugenud ja ka kuulanud mälestusi, et mis on minu jaoks olnud väga huvitavad, nii et ma soovitan ka teil otsida üles selline raamat nagu Eesti kalanduse minevikust, mis on välja antud 80-ndatel. Ma olen nüüd kindel, kas kanad otsis, ja seal on koguva Tõniselt pärit Herbert Muul päris põhjalikult rääkinud kalapüügist kahe maailmasõja vahel ja samuti Vanatoalt pärit Rudolf Smuul kalandusest üldisemalt siinses piirkonnas ja need on väga, väga info- ja detailirohked kirjutised. Lisaks sellele ma olen siis kuulanud Anduselt pärit Mihkel Aeru mälestusi, kes oli siis alustas oma elu ja kaluriteed siin, aga hiljem siis saatus viis ta kõigepealt Saaremaale ja edasi juba Kanadasse, kus ta midagi merega enam seotud ei olnud, aga küll ta elas päris pikka elu ja õnneks siis ta ka sai oma mälestused vintile lugeda, nii et tänu tema tütardele ja Andrest Pikale jõudsid siis need ka Muhu muuseumisse. Kõigepealt ma alustaksin siis esimesest maailmasõjast. Et kindlasti oli see sõja järgne aeg Muhu kaluritele, kalandusele üks kõrgaegu. Aga ei saa öelda, et ka sellele eelnev aeg oleks olnud halb, sest teatavasti Vene impeerium oli suur, siin jätkus tegevust väga paljudele. 19. sajandi lõpus, 20. sajandi alguses oli liikumine muutunud juba niivõrd vabaks, et muhulased said tegutseda väljaspool päris vabalt ja asi läks ülesmäge. Kõik selle ilus asja lõpetas siis sõda ära, aga see ei olnud kalanduse seisukohast üldsegi kõige halvem. Ja ka inimesi oli koguva külas siin alati ekskursioonide ajal on juttu sellest, et palju inimesi elas koguva külas enne sõda ja see enam vähem siis see arv on niimoodi 150 olnud ümmarguselt, aga selgub, et sõja ajal on ankeeti kirja pandud lausa 168 inimest 1916, nii et see elanike arv siis ka ikkagi hiljem vähenes, nii nagu üldiselt Muhus kahe sõja vahelisel ajal hakkas vähenema ja muidugi sellest siis pärast teist maailmasõda sai sellest mõttes rääkida. Kõige suuremad pered olid enne sõda ja siis sõja ajal just nimelt välja pere, kus oli lausa 24 inimest. Toomal oli selle ajal ainult 17, nii tunduvalt vähem. Et see pere tuli sinna siis hiljem juurde, kes siis sama suureks peaaegu paisutas Tooma pere. Ja teised olid tunduvalt väiksemad. Ja 1917. aasta oli küla jaoks äärmiselt kriitiline aasta, sest et selle ajal toimus siis lahingutegevus ka väikses väinas. Ja Võiküla patareist pommitati üle Muhu maa siis ja väikeses väinas olevaid Saksa laevu. Ja need pommid kukkusid siis nii koguva metsa, aga ka siia nii, et tiikimaja hävis täielikult. Ja samuti pommitati siis Poruks Andruse Tõnise veski, kuhu siis Sumari Loosi mälestuste kohaselt olevat nende vana isa läinud vaatama, mis siis toimub väiksel väinal. Ja lapsed olid tema järel läinud kõik. Mäletatavasti tol ajal kandsid Muhu naised kõik Erko Ranche siilikuid. Ja kui nad siis, ma kujutan ette, et nad ilmusid siis oma siilikutega sinna
sinna veski peale, et siis nad olid nagu signaal lipud ja sakslastel oli kohe selge, et see tuleb maha võtta, aga õnneks jõudis, ma ei mäleta enam kes, aga keegi jõudis ikkagi neile järele ennem ja ütles, et tulge siit ruttu ära ja nad jõudsid sealt ennem ära tulla, kui siis see veski ära häritati. Nüüd, kui sadamast rääkida, siis minu jaoks oli tegelikult mõnevõrra üllatus, et kogu see et sadama akvatooriumi ja ehitised on siia rajatud siiski pärast teist maailmasõda. Et pärast esimest maailmasõda olid siin siis ja ennem ka siis ainult lautrikohad, kus siis merele mindi. Ja no selleks ei olnud siis ka rohkem vajadust siia parema sadama jaoks, et kui juba kogu on neiste laevad siin hakkasid olema, siis nad jäid kaugemale ankrusse laedema alla. Ja seda sadamat siis sellest piisas esialgu täiesti. Ka Orissaare sadam ehitati välja alles 30. aastate alguses. Nii et siin nende sadamate olukord ja, on siis järgjärgult paremaks muutunud. Ja Kuivastu sadam oli siis see, mis kõige esimesena, mida hakati sadama silda pikemaks ehitama ja seal olid siis ka koguvamehed vanatoalt olid siis ehitusettevõtja vanatoa Jaane, mis küll talle rakkuna aru sain mingisugust varandust ei tähendanud, sest et selle raamatupidaja tõttu olevad siis asi ikkagi lõppenud suhteliselt kurvalt, nii et kuna ta oli võtnud lausa laenu vanatoa talu peale, et seda ehitus siis saaks seal tegema hakata, siis on selle olukord väga kriitiline ja väga suurte raskustega siis õnnestus päästa talu hoonde alla minekust. Nüüd Eesti Vabariigi algusega lõpetasid väga paljud, kes ennem olid siis, kus kalapüük oli olnud selline traditsiooniline iseenesest mõistetav tegevus muhulastele, enamusele taludele. Osa nendes siis lõpetasid selle tegevuse, sest et kuna maa reformiga anti maad, siis esiteks see maapuudus, mis siiamaani oli kimbutanud, muutus väiksemaks ja tekisid võimalused ka põllumajandusega paremini tegeleda, muuhulgas siis ka muhu meierei asutamine oli see üks põhjus, miks siis osa kalureid või neid, kes seni olid merel käinud, loobusid sellest tegevusest. Ja samal ajal oli meri kalu täis, sest sõja ajal ei saanud püüda, siin olid teatavasti ju suured miiniväljad, sellist kalapüüki nagu varem ja hiljem ei saanud sõja ajal kuidagi teha ja kalad said siis rahus kudeda ja paljuneda. Ja samal ajal oli ka nõudlus väga hea pärast sõda, sest talud hakkasid ennast alles uuesti jalule saama, nii need uued asunduskohad kui ka siis vanemad talud, mis olid sõja ajal suuri makse pidanud maksma ja kogu see olukord oli pärast sõda väga raske selles mõttes. Ja kala oli siis selline teretulnud leivakõrvane, mida sai siis suhteliselt kiiresti kätte ja kalavastalised olid siis olnud iga päev siin rannas ja ei olnud mitte mingisugust muret sellest saagist lahti saamisega. Osteti kalu koormakaupa ja tavaliselt ühe päeva saak ei rahuldanud kõiki neid, kes olid tulnud ostma, nii et olid jäänud siia ööseks järgmise päeva saaki ootama. Ainukene asi, mis siis raskusi valmistas, oli kalapüünised. Et neid ei olnud siis pärast sõda ja neid oli ka, kuna nende tegemine võtab aega ja materjali hankimine võtab raha, siis nende ja, kalapüüste valmistamine oli kõige suurem probleem ja Mihkel Aer meenutab siis, kuidas tema tuli sõjast koju, kõik need hoiused, mis siis kellelgi ka pangas olid,
tsaari ajast ja üldiselt neid ju ikkagi oli tsaari aja lõpus kogunenud, need olid kõik oma väärtuse kaotanud, kellegil enam raha ei olnud. Tema oli siis Andruse talus, tema isa oli seal koduväi olnud, tal ei olnud seal nagu mitte mingisuguseid õigusi. Aga sellist tahtmist midagi ette võtta oli tema ilmselt keskmisest rohkem, nagu tema edasine saatus näitas. Ja tal läks selles mõttes hästi, et parasjagu oli ka koolimajas, koolis õpetaja koht vaba, mille ta siis sai. Selle palk oli küll väga väikene, aga parem ikkagi kui mitte midagi. Ja siis ta tunnistab ausalt, et kogu selle õppeaasta, mis ta siin oli, siis 1919-20, ta tegelikult siis õpetamisega tegeles ilmselt tunduvalt vähem kui kalapüüniste valmistamisega, sellepärast me panime sinna koolimajaga ka võrguhargi ja võrgu, et tundide ajal ta siis tegeles võrkude ettevalmistamisega ja lõpetas siis selle kooliprogrammi ka nii vara kui võimalik ära, ühesõnaga siis kui sai merele minna, siis oli ka kooliprogramm lõppenud. Materjali saamine oli tema jaoks palju keerulisem, sest et ja ta ütles, et ta 20 tundi päevast ühesõnaga kodus võrku ja rakendas siis. Ja materjali saamine oli tema jaoks veelgi keerulisem, sest et seda lina tuli ju kasvatada ennem ja sellist maad ju ei olnud Andrusel, et igaüks oleks sealt saanud. Ja teatavasti linakasvatus ja töötlemine on üldse üks väga keeruline ja pikka protsess, mis tõttu tänapäeval seda üldse enam ei taheta teha. Ja tema olevat siis saanud materjali nii, et jälle tal vedas väga. Sõja lõpus oli talle vastu tulnud üks saksa sõjamees, kes parasjagu siis olid lahkumas siin 1918. aasta novembrikuus ja pakkus talle karbiidi, mida kasutati tolla ajal lampide sees. Ja seda oli olnud ikka üks hiigel tünnitäise, nii et terve koguva küla oli siis aasta otsa seda kasutanud oma lampides ja nad ei jõudnud seda tegelikult ära kasutada, sest et see ennem ta ühesõnaga seda ei saanud väga kaua säilitada, et ta tõmbas niiskuse sisse ja siis ta ei olnud enam kõlblik. Aga selle eest siis, selle karbiidi eest sai Mihkel linu ja naised ka ketrasid talle neid. Nii et esimesed püügiriistad teeniste siis niimoodi. Ja kui ta käis siis kevadel püüdmas, tolla ajal ei olnud jah püügikohtadega erilisi raskusi, et siin väikeses väinas oli piisavalt kohti. Tõnisel Herbert meenutab, et Tõnisel käis siis paadiga kaks oma meest ja kolm palgalist olid paatkonnas, kes siis käisid iga päev väljas. Ja nagu jah öeldud, see konjunktuur oli hea, et koju toomiseks ei olevat neil üldse kunagi kala jätkunud, et endale tagavaraks soolamiseks, et ikkagi kõik osteti kohe ära. Ja seetõttu võib arvata siis ka, et ka Andruse Mihkel üht-teist teenis, nii et 1923. aastal oli siis juba tekkinud midagi taskupõhja, et võis hakata mõtlema selle peale, et hakata laevu ehitama, et mis muidugi hoopis suuremat tüli sissetulekut tõotasid. Muidugi ei olnud ka pärast sõda ka eriti tegelikult ju rahaliipe, vaid tavaliselt käiski nii nagu see karbiidiga käis ka kalakauba vastu, et põhiliseks vahetuskaubaks oli siis kala vastu vili. Nii et üks külimit räime võrdus 1,5 külimit otri, aga ka kõik võimalikud muud kaubad. Ja käidi siis püüdmas nii Lõppemeres
kui ka Kõinastuleel on olnud siin sellised kohad, kus siis mõrrad sisse pandi nagu alati. 26. aastast alates ilmusid siia siis ka esimesed paadimootorid. Need olid siis esialgu Rootsi ja Soome päritoluga Skandik ja Wikströmid ja hiljem hakati Pärnus siis tegema trükke ja seiereid. Nendega sai ka rehepüksumasinaid käivitada, nii et neid oli võimalik mitmel moel kasutada. Ja ühkesi võimaldasid nad siis ka käia kala müümas kaugemal, mida tavaliselt siis purjepaatidega oli küllaltki tülikas teha ja selle asemel eelistati siis oodata kuni soolata kala ja oodata kuni väin oli visja ja käia siis kalakaugal regedega varem. See nüüd siis Eesti Vabariigi ajal, eriti just 30. aastatel, 20. aastatel siiski veel käidi rohkem, aga 30. aastatel siis jäi tunduvalt vähemaks vähemalt koguvas. Ja saakidest veel nii palju, et kui ma siin eelmine kord rääkisin Mihkel Aerust ja ütlesin, et 25. aastal oli väga hea räime saak ja kolme päevaga püüti 15 kuni 16 tonni ja siis Irna endel arvas küll, et see ei ole võimalik. Aga niimoodi jah, ma lugesin nüüd ka teisest kohast, et nii see oli olnud ja ühel päeval oli 8 tonni lausa olnud saagiks. Aga see oli ka siis viimane kord. Et pärast seda oli siis kõik ikkagi enam-vähem juba tühjaks püütud. Edasi ka kalavastalised ei hakanud enam siia randa tulema, sellepärast, et kuna need püügikohad siin enam ei annud hästi välja, siis siirduti rohkem sinna Orissaare poole ja sealt oli ka lihtsam siis käia Orissaares müümas seda kala, kus oli siis kolmapäeviti turupäev. Ja edasi muidugi, kui Orissaare sadam välja ehitati, siis sai sealt ma seda kasutada, kuigi üldiselt kala turustamiseks ei saanud neid laevu eriti kasutada, sest et need lihtsalt sõitsid nii kaua ringi, et see kala läks halvaks nende peal ja külmutus seab neid ei olnud, et sellega tuli ikkagi ise vaeva näha siis. Ja siis tuli veel majanduskriis, aga nagu ma aru saan, et majanduskriis siiski mõjus pigem hästi. Et 1933. aastal siis üks Tallinna kalaäri, Kreevaldi kalaäri, käis koguvas mehi Matsalu püügile kutsumas ja ärgitamas. Ja siinsed mehed siis võtsid ka vedu, sest et nagu öeldud, oli selge, et siin see saak enam nii hea ei ole. Ja mindi siis Matsalusse. Kus siis kuhu minti oli siis üks mootorpaat, mille peale siis pandi 34. aastal, kui siit minti sinna järele pandi kolm siis aemupaati, kus oli siis varustus ja igas paadis oli kolm meest ja neil oli siis viie kuni kuue poole jala sügavust mõrda. Koguva mehed, meeste mõrad olid suhteliselt väikese silmaga, erinevalt siis kohalikest matsalukaluritest, kes püüdsid suure silmaliste võrkudega või mõrdadega. Aga Herbert Smuul ütleb, et need väikese silmalised olid lihtsalt sellepärast paremad, et nad püüdsid ka angerja kinni. Ja angerjas oli siis see kala, mis maksis kõige rohkem, et seda ei olnud mingit mõtet lasta siis meres ära ujuda. Ja kuigi 1933. aasta oli veel selle poolest ka üks halb aasta, et sügisel hävisid väga paljud püügivahendid jää
mäe tõttu 25 mõrda ja üle 100 võrgu jäid siin väikses väinas siis sisse, nii et kätte ei saanud enam. Ja ka kalasaak isenesest sel aastal oli vilets, aga nagu ma ütlesin, siis 34. aastal mindi siis Matsalusse ja oli kohale jõudnud ja varajane lind siis leiab ka kergemini tera, nii et, et kõige esimene, keda siis seal püüdma hakati, oli tint, mille kohta Herbert Smuul ütleb, et tintid läksid nagu soojad saiad, et nagu need osteti kohe kõik ära. Seejärel tuli siis sinna kudema kiis, kahven, latikas ja noh nii edasi. Angeljas oli siis tavaliselt see viimane, kes alles siis välja ilmus, kui veed juba soojaks olid läinud. Ja üldiselt siis saadi suurest orast osast kalast ka juba rannas lahti, aga 6 päeva nädalas käis Tallinnas siis ka selle Grevalti äriauto kalajärel. Ja ühel päeval siis laupäeva õhtul nad ei käinud, sest et pühapäeval ei olnud Tallinnas turupäeva. Ja siis ükskord olevat nad siis otsustanud, et nad siis proovivad ise minna seda kala turustuma, mis neil siis parasjagu seal kätte jäämas oli. Et panid kala auto peale ja läksid kusagile Järmamaale, jõudsid välja. Aga paraku see neil ei õnnestunud see kord, et seal olid siis ennem käinud pärnakad müümas tunduvalt värskemat kala, kuna Pärnumaa oli lähemal. Ja see kord ja neil see ei õnnestunud, aga üldiselt jah, olid siis need piirkonnad seal Matsalu Saastna väga, väga hea püügi piirkonnad, aga paraku nii nagu siis väikeses väinas püüti ka sealt, see kudema tulnud kalad püüti välja ja 30. aastate lõpuks enam siis sealt mõtet püüda ei olnud, siis liiguti rohkem Virtsu poole, nagu Andruse Volli meenutab. 30. aastate tõeline edulugu puudutab muidugi angerja püüki, siis süvame mõrdade potenkarnidega, mis saigi alguse siis 29. aastast ja seotud on see siis ka nii Andruselt pärit Mihkel Aeruga kui ka väljameestega, kellega siis Mihkel ka oli väga tihedasti seotud tänu laevaehitusele. Ja miks see siis üldse 30. aastatel alguse sai? Et peale selle, et Angeljas maksis palju, toimus see ilmselt sellepärast, et kui Mihkel Aer ja välja Joosep ja Mihkel ja ka Anton siis alguses olid oma sumpa vaike siin valmis ehitanud ja käisid siis sellega Saarema rannast kala kokku ostmas, mis siis anti viidi Haapsallu ja anti seal siis ühele Saksa laevale. Hans Martin oli selle laeva nimi ja kapteni nimi oli kapten Laast, kellega siis need paremad suhted olid, anti seal üle ja see viidi siis Euroopasse. Siis nendel reisidel mööda Saarema rannikut märkasid siis mehed, et Sõrve rannas, kus on siis muidu oli, et see, et seal angerjat on, see oli teada, aga et see angerja liikumine oli seotud ka lindudega. Et ühesõnaga, kui rändlinnud lahkusid, siis oli ka angerja püük lõppenud. Nad otsustasid siis minna sinna proovima, et kuidas see õnnestub. Ja kui nad 1929. aastal veel siis enne seda, kui need potenkarnid ilmusid sinna proovima läksid, siis üldiselt meil ei olnud kohased vahendid, nagu Mihkel Aer meenutab. Et põhi oli kõvane, väga raske oli kinnitada sinna mõrdu. Ja sellest hoolimata oli saak väga hea. Võrreldes sellega, mis siis siin väikses väinas püüti või isegi Matsalu lahes püüti ja kuna tegemist oli, jah, nagu ma ütlesin, angerjaga, mille kilohind oli ka väga suur, siis need sissetulekud olid päris korralikud. Ja kui ta siis seda kala kapten Laastile üle andis, siis ütles, et aga tema
annab siis neile proovida kotenkarne, mis siis Rootsis ja mujal juba ammu kasutusel olid, aga kuna nad olid väga kallid, siis nad olid siinsetele kaluritele olnud juba sellepärast kätte saamatud. Nii et üks kotenkarn maksis umbes 1000 krooni, mis minu mõelest oli isegi selle ajal, kui meil siin krooni peal oli 1000 krooni päris suur raha, aga tol ajal oli see minu mõelest täiesti astronoomiline summa. Ja tänu, aga samas olid nad siis väga tõhusad püügiriistad, nii et ühe kotenkarniga öeldi tähendab siis meestele, et see üks kotenkarn teenib selle 1000 krooni tasa, aga tegelikult oli siis võimalik, et mitte ainult üks kotenkarn, vaid ühe ööga võis selle 1000 krooni teenida ja sai siis mõra selgeks. Nii et see oli siis nüüd tõeline võimalus siis ka kala äri teha, mida tavaliselt siis kaluritel ei ole kunagi õnnestu äri teha. Ühed mehed teevad äri ja ostavad kokku ja teised siis peavad püüdma. Aga sel hetkel siis jah, oli selline võimalus, et ka need, kes siis olid ikkagi päris kalurid ja püüdmas käisid, võisid siis hakata raha teenima. Ja kõige edukamad siis olid siis see sama Mihkel Aer ja Väljo. Mihkel, kes siis läks lausa Mõntu elama, kuna seal olid need kõige paremad püügivõimalused. Ja Mihkel sai sealt endale ka osta siis osa Sääre mõisast, nagu ma aru saan. Aga kuigi ta oleks tahtnud ka Mõntu mõisat osta, kus ta ka maja oli, ma sain aru. Et see on sadama lähedal, aga selle oli rabanud siis üks ruhklane täiesti ära ostlemine. Ja siis oli veel üks mees Gustavson, kelle kohta siis seal kalanduses ja laevanduses, mida ma siis ka vaatasin, oli öeldud, et seda, et kui suur kalur ta on, see pole teada. aga teiste kohta ei olnud küsimust. Ja 1931. aastal käidi siis veel natukene selle asjaga ka Rootsis tutvumas, kui juba õigupoolest siis oli see kotenkarnidega püük siin juba alanud. Ja kui ma jahutasin, et siin nendest mõrdadest siis üks mõrd võis teenida selle tasa siis 1937. aastal ja siin oligi siis selline juhus, kus tõesti ühes kotenkarnis oli korraga 900 angerjate ja parim püük on olnud siis 4000 angerjast päevas. Umbes angerjas oli siis arvestaks umbes 0,5 kilo, nii et umbes 2000 kilogrammi. Selle siis püüdsid ka Välja Mihkel, Joosep ja Saadu Jaan mõntuvalt välja. Ja 1937. aastal oli üldse rekord saak, mis siis hiljem enam ei kordunud, aga kui suur see rekord saak oli, seda ma kahjuks ei leidnudki, aga 1939. aastal igates püüti Muhus ja Saaremaal kokku 316 000 kilo angerjate, mille tulu oli siis 450 000 krooni. 1935. aasta oli selles mõttes halb aasta, et torm lõhkus suurel hulgal mõrdu ja selle tagajärjel pidid mehed ka oputama Sumba Morlanda, sest oli selge, et angerja last on kallim kui see sump laev. Aga sellest hoolimata see sealt olevat ikkagi, kuna see sump oli siis nagu kolmeks seksiooniks või sotiks jaotatud, siis kaks tükki said nii palju viga, et need angerjad olid sealt minema ujunud ja alles jäi siis umbes 1000 kilo angerjate. Ja ka hulk mõrdu hävis, nii et see oli ikkagi tuhandete kroonide eest, mis siis mehed jäid oma mõrdadest ilma. Aga nagu öeldud, see kotenkarni püük oli niivõrd
kasumlik, et nad suutsid päris kiiresti selle uuesti siis selle tasa teenida. Ja jah, üheksa suurt mõrda hävis siis meestel Mikkel, Madis, Joosep ja Jaan Schmuul. No see, ja Mikkel Aev, see, see ei ole nüüd päris kindel, et, et mis peres siis nad pärit on, sest et üldiselt seal käisid, käisid kõik koguva mehed olevat kolmes kambas seal käinud. Ja see on võetud laevandusest ja kalandusest, kus siis peredest, peredele eriti tähelepanu ei pööratud. Ja samuti siis 12 väikest mõrda 700 krooni väärtuses, mis on siis 35. aastal, millest siis ilma jäädi. Ja siis jah, 39. aasta jäi siis ikkagi viimaseks selliseks aastaks, kus siis sai seda, seda ankerjapüüki senisel moel harrastada. 38. aastal oli olnud veel ka ankerjapunataud, nii et, et põhimõtteliselt ole, pidi siis 39. saak olema tunduvalt väiksem kui 37. aasta saak. Ja edasi ma räägiksin siis natuke ka nendest laevadest, mis siin koguvas on ehitatud. Et 19. sajandil tänu sellele, et, et Muhumaa ei ole teatavasti eriti metsarikast paik, oli, oli see laevaehitus siin, siin praktiliselt olematu, aga hakkas ikkagi juba, juba hoogu võtma. Ja noh, eks ikkagi tänu sellele, et, et majanduslik jõukus kasvas, nii et meestel lihtsalt oli võimalik siis osta materjali, osta pooleli olevaid laevu, nagu alguses tehti ja ehitati need siis valmis. Ja kogu meestest on siis olnud 1913-1923 Kaljase Luurih omanik Jaan Schmuul. Ja selle Jaan Schmuuli kohta ma nüüd kajast öelda, et kas see oli nüüd Turja Jaan või, või oli see Saadu Jaan. Saadu. Mis aasta? 1913-1923 see Luurih käis. Saadu Jaan ikka, jah. Aga 1908. aastal ehitatud, Orissaares ehitatud Sump Mehelin, see oli, oli suhteliselt väike laev, et selle muidu küll ehitas Põitse Tõniselt pärit Jaan Kolk, ehk Sumba Jaan, nagu, nagu teda kutsuti. Aga selle siis ostis Turja Jaan endale 1916. aastal. Hiljem siis 1913-21 oli, oli jaht Seilan, vaat see on nüüd küll saadu meeste laeve, mille kapten oli siis Mikkel ja omanik oli Jaan, mis müüdi siis hiljem Vormsi. Siis ostsid kaks Jaan Schmuuli, ja need olid siis Saadu ja Ants Jaan Schmuuli, ilmselt ostsid Tere, mis oli, oli ka pooleli ehitatud laev pärit Tärirannast ja talvel seisnud see siis Orissaare alle. Ja vedas, veeti siis tol ajal enne, üldiselt jah, enne esimest maailmasõda olid need reisid siis natukene teise kursiga kui, kui pärast maailmasõda, sest et ennem oli ikkagi Riia see, see linn, mis oli muulaste leeva ehk rahalinn ja kuhu viidi siis mitmesugus kaupa, aga nii Riiga kui ka Liepajas olevad siin päris palju kive veetud, nii et, et Riia linnas on, on küllaltki palju Muhumaa kive. Ja ka kindlasti mujalt veetud sinna kive. Ja pärast sõda siis hakati rohkem käima Helsingi ja Stockholmi vahet. Nii, ja siis neid laevu on siin nüüd päris palju, Merilind ja Hildegard ja Tulevik ja Onni.
ja siis nagu ma juba mainisin sump vaike ja sump helju, mis siis Viira külameeste käest osteti ja vaike on siis päris siin ehitatud. Ja nende laevade nime kohta ma panin tähele ja te võite mind parandada, kui ma eksin, et minu mõelest kui vanasti üldteada fakt on see, et nagu naiste nimed pandi laevadele, siis minul on selline tunne, et kogupas on vastupidi olnud, et laevade nimed on nagu tüdrukutele pandud. Et kui 1924 siis vaike valmis sai, et ma ei usu, et see vaike oli väga, väga levinud naise nimi tol ajal, aga pärast seda sündis siin külas ju kindlasti vaike. Ja Hildegard, just samamoodi. Ja Helju on sellised nimed, mis nagu jah, et mulle tundub, et siin on nagu vastupidi. Ja igatahes sellised tüdrukud on siin koguvas kõik olemas olnud. Ja tulevik oli siis see laev, mida siis siin 1923. aastal Mikkel Aer oma tädipoegadega. Need olid siis Madis Muul Andruselt ja Ivan Madis ja Joosep Noor, kes siis on Jaagult põhimõtteliselt kõik pärit. Ja Mihkel Aar räägib siis pikalt sellest, kuidas nad materjali hankisid, sest et nagu öeldud, raha oli ikkagi see, mida kõige vähem oli. Ja kui nad läksid siis Saaremaalt puid ostma, siis neil õnnestus teha kaupa Jaani kiriku metsa maade kohta. Ja selgus, et hinnad olid siis ikkagi nii väikesed, et sellest hoolimata, et meestel praktiliselt raha üldse ei olnud, tulid nad tagasi ja neil oli ikka veel raha taskus. See kaup nagu läks hästi selles mõttes, kuigi ta ei läinud nii sama lihtsalt, et nad läksid sinna ja kohe said seda metsa, et kui nad neile pakuti küll metsa, et umbes niimoodi see käiski, et nad läksid mööd teed ja üks mees tuli tagant ja küsis, et mis mehed nad on. Mis mehed nad sellised on ja siis nemad rääksid oma asja ära ja siis tuli ütles mees, et oi, aga nendel, et temal on täiesti võimalik siin seda metsa pakkuda. Aga siis kui nad seda puud üle vaatasid, siis selgus, et parasegu need, mida seal pakuti, ikkagi nagu hästi ei sobinud, et see oli sellisel soisel alal kasvanud tammed ja et need nagu päris ei olnud sellised head. Ja siis ta läks metsaoksionile Kuressaarde. Ja metsaoksionil esialgu seal olnud mitte kedagi. Ja lõpuks tuli sinna üks mees, kes oli siis ka ostja ja selgus, et selleks ostjaks on siis üks need sergodest, kuulsatest sergodest. Ja hakkasid muidugi juttu rääkima, et milles asi on. Ja selgus, et nemad olid mõlemad muidugi tahtnud ühte ja seda sama lanki. Ja siis tuli sinna jälle see sama mees, kes siis alguses talle seal Jaani kirikumõisa juures oli metsa pakkunud ja öelnud, et ei, et talle on nüüd üks teine lank pakkuda ja et see siis oli tõesti selline, mis siis kaubaks läks. Ja sealt nad siis said selle puidumaterjali kätte suhteliselt soodsa hinnaga. Ja selle plaani tegi siis Viirakülast pärit Kaarel Noor, kes on siis ka tuntud uisuehitaja. Aga Mihkel ütleb, et Kaarel Noor, et ta ei mäleta enam, aga et ilmselt ta tuli küll ka kohale ja siis nagu selle enam vähem selle asja pani alguse, tegi alguse üles, aga et ülejäänud nad tegid ikkagi kõik ise valmis, kuigi nende hulgast ühtegi päris laevaehitajat ja varem ei olnud, aga ranna poisid teadsid ikka, kuidas paate teha. Ja siis kõige suurem raha häda tekis seoses taglastusega. Et seda ei olnud enam võimalik kuidagi muud moodi saada kui siis raha eest. Ja Mihkel Aer räägib siis, kuidas ta läks panka laenu küsima. Et minna ei olnud siis mitte millegi muuga kui jalgrattaga. Isegi juba väga suur asi.
ja läheb siis Kuressaares Eesti Panga osakonda ja räägib seal oma asja ära, öeldakse, et ei, et, et selle laenu küsimuseks peab ikka siis direktori juurde minema. Läheb siis sinna direktori juurde, kes siis seisab seljaga ja selle peale direktor siis keerab ümber ja teatab, et, et ta võib selle raha laenuks ka koerale anda, aga tähtis on, et käemehed on olemas. Ja Mihkel siis muidugi leidis, et see oli nüüd solvav küll, et tema ja koer olid siis selle vangahära meeles täpselt võrdse kaaluga, aga noh, teha polnud midagi, et seda raha oli vaja, et see tuli ära kannatada ja selle laenu nad sealt siis nähtavasti ikkagi said, sest et, et 1924. Aastaks oli siis purjekas tulevik valmis. Aga, aga juba sel ajal tulid siis välja tädipojad Mihkli juurde kõigepealt ja siis läks Mihkel oma tulevikuga siis raha teenima. Esimene reis oli olnud kartulitega Helsingisse ja seejärel siis ta räägib väga toreda loo sellest, kuidas ta siis halupuid, mis oli ka üks, noh, kartulid ja halupuud olid põhiline, millega siis tol ajal üldse kaubeldi, et kuidas ta siis võitis kuivastust ühe laadungi kase halge peale ja läks neid siis Tallinna müüma küttepuida. Ja kõik läks alguses väga hästi, aga nad jõudsid kohale laupäeva õhtuks ja kuna pühapäeval midagi ei toimunud, et siis nad muidugi natukene pidid selle aega parajaks tegema ja lisaks sellele oli ka see kai äär oli kõik laevu täis, nii et nad ei pääsenud ka kai äärde. Kusjuures need laevad, mis seal kai ääres olid, olid tühjad, aga tolle aeg see seaduse kohaselt üldse tühje laeva seal hoida ei tohtinud, et ikkagi need, kellel on siin asja, et need pidid nagu saama need kohad sinna. Ja kui nad siis selle kohta siis kaebasid sadama juhtkonnale, siis need ütlesid, et ei ole midagi, et, et need peavad siin olema ja need on ootavad siin oma kaupa ja siis selgus, et kaubasadamas oli tol ajal võim hiidlaste käes ja need olid siis hiidlaste laevad, kes siis seal niimoodi laiutasid. Ja no, neil ei jäänud midagi üle, muud üle, nad pidid siis pidid sellega leppima ja muu hulgas siis oli see hiidlases sadama kapten öelnud, et näed, et siia on üks animuna, on ka luigemunate sekka ära eksinud. Aga kui nüüd esmaspäeva hommikul siis kauplemiseks lahti läks, siis selgus, et see laev nüüd, kes siis siiski oli siin, et ikkagi, seal oli ikkagi üks kaubaga laev nende ees. See oli vist teine kord, kui see tühi laev seal oli. Aga see hiidlaste halu laev, mis ühesõnaga siis nende ees seal kai ääres oli, et sealt ei tahtnud keegi midagi osta, sest need ei olnud eriti kenad küttepuud. Aga muhulaste kena kasepuud tahtsid kõik osta. Ja need hiidlased olid ka täiesti nõus sellega, et noh, et kuna nemad ei saa mitte midagi müüa, et siis oleks hea, kui need muhulased ruttu oma kauba ära müüvad ja sealt minema lähevad, et siis saavad nemad ka hakata kauplema. Ja veel aitasid siis üle selle oma laeva siis seda kauplemist toimetada. Ja see esimene reis siis sinna Tallinna sadamasse läks väga hästi korda, tulid sealt tagasi, võtsid järgmise laadungi kuivastust peale ja läksid kohe uuesti tagasi nii et, ja siis nad jõudsid järgmise laupäeva õhtuks siis uuesti sinna. Nii et selle kohta on öeldudki, et noh, et sellise laevaga suve jooksul tehti umbes 10 reisi. Ja siis muidugi juhtus seal Tallinna sadamas veelgi toredam lugu, siis need ülbete hiidlastest sadama võimudega, et kuidas nad siis õpetus said või vähemalt üks nendest. Et samal ajal oli siis Tallinna sadamas olnud
Ameerika sõjalaevad. Nagu tänapäevalki külaskäikudel käisid nad siis ka tol ajal selgub sadama ja nagu ma aru saan, just selleks puhuks oli sadama territooriumile siis pandud suured sildid mitte ainult eesti keeles, vaid ka inglise keeles, et suitsetamine keelatud. Ja pühapäeva hommikul siis muhulased oma laeva peal vaatavad siis, kuidas mööda kaid patseerib siis väga uhke hiidlasest sadama kapten oma uhkes mundris ja kepp käes ja temale tuleb vastu Ameerika sõjalaeva madruse Ipsus. Ja selle peale siis see hiidlasest, kuna kohakud jõudsid, siis see hiidlasest sadama kapten võttis keppi ja lõi piibu Ameerika madrusel suust maha. See muidugi esiotsa natukene oli ootamatusest rabatud, aga oli ennast väga kiiresti kogunud ja siis otse kohe parem sirge läkitanud siis selle sadama kaptenile vastu vahtimiste, mille peale see muidugi ümber kukkus. Ja kõik need, kes seda pealt nägid, need muidugi siis lustisid täiega ja naersid kõva häälega. Ja üks siis veel sealt nende Mikkel Aeru naaber laeva pealt ütleb veel siis, et noh, näe para siidlasele. Ja teine ütleb, et no ja, aga sa ise oled ju ka hiidlane, et mis sa siin parastad? Ja ei, et tema ei ole küll niisugune uhke ja ülbe hiidlane, nagu see sadama kapten. Et paistab, et siis see võim oli küll hiidlaste käes, aga hiidlastele ka alati see ei meeldinud. Aga sõjasadamas olla siis võim olnud muhulaste käes. Mikkel Kõvamees oli seal sadama kapteniks. Nii. Nüüd... Jutt hakkab siin nüüd lõpupoole jõudma, et neid laevu siis oli veel, tänu sellele ankerja püügile ja ärile oli võimalik siis sumplaevu, järjest uusi sumplaevu osta, nii et 1930. aastal osteti Noaroost siis Edu ja siis siin Orlandast oli juttu, mis siis uputati ja teine, mis ka samal ajal osteti Hiiumaalt, oli Laine. Siis 1936. aastal ehitati uus laev Täht, aga see ehitatud siis mitte siin koguvas, vaid Orissaares. Ja siis oli veel Veelinde, mille omanik oli siis Vanatoa Artur ja 1938. aastal ehitati siis veel Orissaare. Nii et neid laevu siis on ikkagi üks jagu siin olnud. Ma lugesin kokku, et 17 peaks siis olema sellised, mis on koguva meestega seotud. Et need siis, siin on kirjutatud nende kohta, et nad üldiselt jäid siia maha, et nendega ära siit ei mindud. Aga ja selle tuleviku kohta ma tahtsin veel seda öelda, et tulevik müüdi kohe maha. Tähendab, ta siis oli Mihkli ja tema kaaslaste käes ainult ühe suve sõitis ja ta jäi kahjumisse. Ja seetõttu siis otsustati see maha müüa, aga kui see maha müüdi, see tulu, mis sealt saadi, see oli juba täiesti arvestatav, nii et see oli võrreldav siis talu aastase sissetulekuga ja isegi rohkem oli siis, mida kõik iga osanik sai siis selle laeva müügisse müügi kitlastele maha. Ja ma vaatasin, et siin on ma seisan just väga õige koha peal, siis Tõnise Mihkel, kes et tema oli siis see mees, kes keeldus kolhoosi minemast. Et tänu sellele on siin muuseumis, ma saan aru, väga palju asju vaadata. Ja sellest on seal ka ees juttu. Ja ütlesi, tema ei olnud kindlasti kõige kangem siin koguva peremeestest ja kõige värvika mammugi mitte. Aga jah, me kolhoosida ei läinud, naised olid kolhoosis, Mihkel ei olnud ja veelgi enam, et ta ei olevat oma paati ka rannas hoidnud. No, mis minu jaoks on natuke arusaamatus, sest et ta rääkis siin
neid jutte, kuidas paadid ja kõik, kui nõukogude võim siia tuli pooleks rajuti. Aga ma sain aru, et Mihkel siis sai oma paati ikka kodus hoida, aga siis olid ka võimud käinud sellel paadil järel ja selle ta ära viinud kodust. Ja Tõnise Madis, tema vend, ja kes oli siis peremees, suri 1940. aastal, oli kalanduskorrespondent siin koguva külas. See tähendab mitte siis see konsulent, vaid korrespondent ja tema need tunnused, et ta oli mingisugune ametimees, olid siis see, et need samad laevandused ja kalandused ja need siis olid talle tellitud selle tänu sellele ametile ja need siis tänu sellele on ka nüüd muuseumis, nagu ma teada sain. Ja teine asi, mida ta siis selle ametiga sai, oli suur aadressraamat, mida Eesti ajal välja anti, et asutused ja organisatsioonid. Ega üksik isikud on seal sees, on aga praegu väga väärtuslik allikas. Ja valuritest muidugi rääkides on siin ju kõikides taludes olnud siis mehed, kes merel käisid. Ja välja Joosep oli siis see, kes tegeles ankerja püügiga. Temast on jah kahjuks üks suurune vilt, on selle välja tulnud meil paraku osüüldega. Aga üks värvikamaid taluperemehi, kes ka käis ka Matsalute kalal, oli Jürna Jaan, kellest mulle on siin räägitud, kuidas ta oli luuletaja ja tegi laule. Ja ka muid tükke, aga luuletused olid tal siis umbes sellised, et Jürna Roes ja Kästri Lill ja Jürna Alvel Tiigi Elle. No, üks väga ilus luuletus minu mõnest. Aga ma saan aru, et ta tegi ikkagi ka päris laule, et ta olevat teinud neid näiteks niimoodi, et läks igaküla suilist kauplema ja tee peale oli võtnud kaasa pliiaksi ja paperi ja selle ajaksul siis laulu üle valmis kirjutanud. Ja siis räägitakse tema kohta veel sellist juttu, et purjus peaga olevat tema toonud hobuse endale tuppa putru sööma. Ja siis see ei olnud mitte niisama ei toonud, vaid see oli ikkagi terve selline protsessioon, et suiline oli käinud ees ja valgust näidanud ja Jaan oli laulnud ja siis hobune viidi pidulikult putru sööma. Ja siis ma lugesin tema kohta veel sellise huvitava juttu, et ta oli kuski külaperes ennast peeglist vaadanud. Peegel oli ju tegelikult ikkagi on see tänapäeval nii ise ennast mõistetav asi, et aga olid ju väga kaua aega sellised saanud ennast kogu aeg peeglist vaadata. Ja Jaan oli siis ennast peeglist vaadanud ja ütelnud, et näed, vana Vassel on endale nii kena pildi seinale osa. Aga muidugi jah, need peremehi on siin olnud ju mitmeid. Aga ja kõik olid väga tublid mehed ja kui ma kuulasin Sumari Roosi mälestusi, siis tema ütleb selle kohta, et selle aja kohta, et raha ei olnud, aga rahu oli. Aga kui ma neid jutte kuulasin, mida ta ise kaas arvatud rääkis, siis ega seda rahu nüüd nii ka ei olnud, et ikka omad riiud olid igas peres. Need riiud, mis seal laasul olid, need on lausa Juhan Smuul ju kirjutanud raamatusse. Aga need olid sellised, kui Roosi oli selle ajal noor inimene ja kui olid sellised oma pere riiud, ega siis noorele inimesele neid korda ei olnud. Et lõppkokkuvõttes ja tõesti ei ole mingit kahtlust, et need aastad 20 kuni 40 olid kindlasti siin koguva külas olnud väga ilusad aastad. See, mis järgnes sõja ajal ja natuke ka peale sõda oli väga kole, nii et sellest läks siis aega enne, kui kõik jälle paiku loksus ja elu enam vähem normaalseks läks. Aga nüüd läheb juba paremaks, nii et sellega ma lõpetaksin. Tänan ja nüüd võib-olla, et keegi tahab midagi öelda selle kohta, mida ta ise mäletab ja mis talle on räägitud ja mida mina valesti muidugi rääkisin, sest nagu ma ütlesin, et mina ei tea midagi.
keegi midagi öelda. Endel ei taha mulle vastu vaielda. Jah, midagi võiks siis järgmine kord siis sellest, mis siis pärast sõda oli, millest ikkagi need inimesed, kes siin praegu kohal on, veel paremini oskaksid rääkida. Minu poolt on kõik sõda, aga siis muuseumi ilmselt on siin põhjust vaadata veel. Et siin on tõesti palju adata.